Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗ Русфондпа пӗрле пуҫарнӑ ыркӑмӑллӑх акцийӗ малалла пырать. Хальхинче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи 13 ҫулти Таня Орловӑна пулӑшу кирлӗ. Хӗрача ҫуралнӑранпах чӗре чирӗпе аптӑрать. Ӑна васкавлӑ операци тумалла. Таньӑна Хусанти ача-пӑча клиника больницинче кӗтеҫҫӗ. Унта сипленме 170 пин тенкӗ кирлӗ. Ҫемьен ун чухлӗ укҫа ҫук. Ӑна эсир пулӑшма пултаратӑр. Тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Таня хаваслӑ, ырӑ кӑмӑллӑ хӗрача. Ашшӗ-амӑшне хуҫалӑхра пулӑшать. Уйрӑмах вӑл черва лашине пӑхма кӑмӑллать. Таня пиллӗк паллӑсемпе ҫеҫ вӗренет, кӗнеке вулама юратать. Вырӑс классикӗсенчен Пушкинпа Есенина, чӑваш ҫыравҫисенчен Петӗр Хусанкая кӑмӑллать. Хӑй те сӑвӑсем ҫырать. Пушӑ вӑхӑтра ҫавӑн пекех ҫыхать тата илемлӗ япаласем ӑсталать. Эпӗ нумай конкурссенче участвоватӑп, олимпиадӑсенче. Ӳссессӗн юрист пулма ӗмӗтленетӗп. Уроксем хыҫҫӑн ывӑнса килет ҫавӑн пек пӑшӑрхантарать, наверное, хӑйӗн чӗрепе мӗнне чирлени. Таньӑн чӗре чирне тухтӑрсем ҫуралсанах тупнӑ. Ытларах чухне пепкесен артери ҫулӗ иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш кунсенче хупӑнать. Таньӑн вара ун пек пулман. Ӑна кардиолог патне учета тӑратнӑ. Ҫур ҫултан пӗрремӗш УЗИ тусан диагноза ҫирӗплетнӗ. Тухтӑрсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн чӗрери артери ҫулӗ хупӑнасса шаннӑ, ҫапах та улшӑнусем пулман. Открытый артериальный проток хупламалла терӗҫ. Хӑйӗн возрасчӗпе вӑл хупланма ӗлкӗреймерӗ. Вара ун хыҫҫӑн Карӑмӑр Хусана направленипе Айдар Фаязович пире пӑхрӗ. Вӑл каларӗ, урӑх тӑсма кирлӗ мар, хупламалла терӗ. Кайран ӳснӗҫемӗн канчӑртарах пулать терӗ. Таня халӗ 13-ре. Хусанти ача-пӑча клиника больницинче операци тума 172 пин те 711 тенкӗ кирлӗ. «Коммерсант» хаҫат вулаканӗсем тата «Русфонд» 143 пин те 711 тенкӗ пухма шантараҫҫӗ. Тата 29 пин ҫитмест. Хӗрачана пулӑшас тесен 55 42 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса СМС ямалла. Унӑн хакӗ 75 тенкӗ. Айфон е Андроид йышши телефонпа усӑ куракансем укҫана ятарлӑ хушӑм урлӑ куҫарма пултараҫҫӗ. Информаципе тӗплӗнрех Русфонд сайтӗнче паллашма пулать. Эпир шансах тӑратпӑр, что он лайӑхланать. Операци лайӑх иртет тесе шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Наталия Егорова, Никита Углев.